Televidente oyente danki pa keda ku nos. Esaki ta Dutch Caribbean Television i bo ta mirando Noticiero Estelar. Laga nos pasa mesora pa nos informenan for di Kòrsou. Partido par a saka un komunikado titulá MFK ta tene man riba kabes di minister ku ta viola lei pa benefisiá amigunan di partido, den kua ta papia di un fayo mas di parti di minister di MFK. Señor Quincy Girigori, parlamentario pa partido par, ta splika dikon ta un fayo mas. Ta asina ku partido MFK kustumá e komunidat aki ku nan ta tene man riba kabes di ministernan ku faya kontra reglanan di integridat. No laga nos lubidá na 2011 ta tin un minister ku a kometé fayanan flagrante, a bini un moshon di desaprobashon den parlamento. Frakshon di MFK laga e minister keda sinta. Ki tabata e konsekuensia dje akshon aki? E minister a sigui goberná, el a hòrta mas ku kuater shen piko mil florin for di un fundashon, e mester a rekonosé esaki den korte i a wòrdu kondená p'e, i mas aleu e minister aki a bai over pa paga hende pa mata un kontrinkante polítiko. Dus nos tin ku djis kòrda den memoria ku Partido MFK ta kustumber dado momento di tene kabes riba man di mandatarionan ku kibra lei, ku viola lei, mantene nan den sala di parlamento etc. Dus e partido aki a kustumá di tuma e tipo di akshonnan aki i kubri ministernan ku faya kontra reglanan di integridat. Loke si a sorprende e frakshon di par ta ku awor partido PNP tambe bai e trayekto aki. Su Partido Nacional di Pueblo, caminda tin dos hurista, caminda Minister Larmonie Cecilia y señor miembro di Parlamento señor Osepa cu tur dos ta hurista, cu tur dos ta consciente cua ta e reglanan di nos areglo di estado y reglanan di nos leynan di contabilidad cu Minister di e caso aki a viola, ta acepta esaki, saca un comunicado bisa cu nan ta distancia nan mes, pero toch ta permiti e Minister keda sinta. Esaki ta un shock y un bofta den cara di comunidad. E comunidad cu a vota pa partido PNP a vota keriendo cu ta un partido cu ta para pa integridad, keriendo cu ta un partido cu lo trece un balansa den gobernacion, pero awor aki e partido ta simplemente birando un pegasaya cu ta keda cologa na saya di MFK y claramente ta dispuesto tuma tur tipo di fayo contra integridad con tal nan keda sinta riba e stoel di gobernacion. Señor Girigori ta amblia tambe riba di con segun nan minister a viola leynan di pais y su integridad ministerial. Na promé lugá e minister a skibi un karta kaminda el a duna sierto direkshon. Na promé lugá e minister no ta outorisá pa duna niun direkshon na e fundashon pa loke ta trata e fondonan. E fundashon ta di likidashon, esei ta nifiká ku e fondonan di e fundashon ta fondonan di pais Kòrsou, no di minister di GMN. Anto esei ta nifiká ku si e minister kere duna direkshon riba esaki, e minister ta tin mester di un machtigingslandsbesluit. Esaki segun nos areglo di estado. Esei ta nifiká ku e minister, aktuando skibiendo e karta si e landsbesluit aki, a violá reglanan di nos alegro di estado i su outoridat pa i pa representá pais riba fondonan públiko. Mas aleu, mi ke sigurá ku e minister ni maske ta tin e landsbesluit, e no ta tin outoridat legal pa representá pais. Dikon? Pasobra ta minister di Finansa, a base di nos leinan di integridat pa loke ta trata maneho finansiero, ta minister di Finansa ta e úniko minister a base di artíkulo 24 a ku por tuma asina yamá schikkingshandelingennan. Den e kaso aki tin un kaso den korte, tin un kondena den korte ku e personanan aki tin ku paga 5.7 mion ku nan a hòrta di komunidat. E úniko persona ku lo tabata por, mi tin sigur ku lo no hasiel e, lo tabata por drenta un areglo, un schikking ku e personanan aki, ta minister di Finansa. Esei lei ta preskribí. Minister di GMN a violá e lei aki tambe dor di bai regalá e personanan aki plaka apesar ku tin un desishon di hues. Pues, pa mi ripití, nan debe pais. E debe ta riba papel rekonosé dor di korte i minister ta bai asina leu na regalá nan e 5.7 mion ku nan a hòrta for di komunidat. I pa terminá, señor Girigori ta puntra kon ta bai benefisiá e komunidat aki. Mas aleu, no tin niun hende ku por splika mi un minister ku a huramentá ku e ta sirbi benefisio di komunidat, kon ta bai benefisiá e komunidat aki regalá 5.7 mion na hende ku a hòrta esaki for dje komunidat. Pasobra plaka di komunidat nan a hòrta. E echo ku e fundashon ta bezig ta koriendo tras di esei aki, ka gana un kaso den korte i ta kanando den hoger beroep, ta ganando e kaso den hoger beroep i minister ta bisa nan stòp e kaso, lanta beslag, stòp di kobra e hendenan aki, klaramente ta un fayo kontra sirbishi di komunidat di Kòrsou. Minister ta sirbiendo den e kaso aki interes di hende, di miembro di partido, riba interes di pais Kòrsou. E 5.76 miyon ei no, bo sa ke por a sirbi pa paga e trahadónan di Refineria Isla nan dèrde ku vierde tranche òf vierde ku vijfde tranche, manera promé minister a primintí nan? Nos minister di Finansias ta kobiendo ta kobra belasting. E 5.76 miyon aki por a sirbi pa un luna mas paga e hendenan ku a pèrdè trabou den tempu di pandemia. Lo el a sirbi pa pakete di kuminda pa henter e komunidat aki, pa tur e míles di hendenan ku ta a risibí yudansa for di gabinete Rhuggenaath i te awor aki bou dje gabinete aki pa maske tur un luna mas nan por kome. Anto minister ta disidí ku e ta regalá kompinchinan di partido sèn aki. E kos aki ta simplemente di un nòmber p'e, nos ta yam'é korupshon. I e echo ku partido MFK ta tene man riba partido riba kabes dje minister aki i Partido Nashonal di Pueblo ta koperá ta simplemente mal gobernashon i ta un bèrgwensa pa e realidat di nos komunidat. Partido man ta kondená e echo ku Minister di Salubridat a entremeté den kaso hurídiko. Steven Martina, parlamentario pa man ta amplia i reakshoná riba e echo ku e partido no ta di opinion ku e minister ta robes. Nos a tuma nota di e karta di Minister di GMN kaminda e ke intervení den un proseso hudisial ku ta kanando pa nos kompletamente inakseptabel. E ta kontra reglanan di bon gobernashon plus e ta kontra e prinsipio di trias politica. Na momento ku un kos drenta den e kadena hudisial laga hustisia kana su kaminda. I abo den e poder ehekutivo no mester bai mete eden. Esei ta nos trias politica ku e karta aki e señora a viola e prinsipionan di corporate governance, el a viola e prinsipionan di nos trias politica i awor ku nos ta bai wak tambe kua otro partinan di lei i den statutonan e karta aki ta un violashon kuné. Su partido mes na modo di bisa a fluit bek, pero e partido den koalishon tambe a distansá nan mes i desaprobá e akto di e minister. Ke men ta algu serio, ta p'esei nos a pidi tambe un reunion públiko pa nos atendé e di un forma korekto ku e asuntu aki. I mas leu e minister ta reakshoná tambe ku a mustra dede awor riba dje ku den pasado el a hasi algu similar. Esaki ta parti di e modus operandus di MFK. Mi a bin tuma nota ku nan ta bisa komo si fuera mi tambe supuestamente a hasi algu asina. Mi kontesta ta, si ami mester hasi algu manera e señora a hasi, bin ku un karta pa intervení den un kompania, Bin punda ke dokumentonan anto. I no tira un kos na laira ku bo no por proba. Esei ta mi kontesta. Ke desir, ami sa bon bon, komo minister, konosiendo corporate governance, si bo ke intervení den un kompania, bo mester tin un backing di un raadsbesluit di Konseho di Ministers i un landsbesluit firmá dor di gobernador. I esei ta duna bo e instrukshon ki intervenshon bo por hasi den un empresa. Si supuestamente mas esei, bin punda ku e dokumentonan ei anto. I te na momentonan aki no por a bin punda ku e dokumentonan ei, ta p'esei mi ta bisa nos mester kuminsá stòp ku e tipo di polítika aki, kita focus for di e issue. E issue ta e minister di Salubridat ku via di su karta a faya flagrantemente ku reglanan di corporate governance, prinsipionan di nos trias politica i no bin tira falta of mustra dede riba otronan, pero nos a kuminsá kustumá ku ta asina ta e modus operandi di MFK. Ayer ta señor Gijsbertha, señor Quincy Gregory, awe por ehempel ta mi beurt. E actitud aki no ta yuda nada den eleva nos pueblo y goberna e pais aki di un forma serio. Mi no ta kere cu e ta bay caba den doofpot of laga mi bisa asinki, nos a asumi nos responsabilidad pa yama un reunion publico den parlamento e denan nos por atende di un forma corecto cu e minister y den parlamento aki rato si mester bin cualke mocion pueblo di Corsou lo sa ken ta vota Kua posishon? For di despues di dia dies di mei binti 21, eks parlamentario Jaime Cordoba no a kobra. Esaki a bin dilanti awe na momento ku pa prome bia el a sali den publisitat ku esaki. Dia dies di mei nos a baha for di gobierno. Si bo konta mei, juni, juli, augustus, september, oktober, november, shete luna nos tin sin kobra ni un florin. Nan paga nos nada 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 ami ta bisa bo so ami a pasa den hopi duru ami a pasa duru mes tin hende mas tambe a pasa hopi mas duru ku mi ta kere pero ami a pasa duru mes ora ku bo a kustumbrá kobra bo sèn paga bo debenan awor bo ta kobra awor mi ni sèn mi ta kobra te pa mi paga debe pero debenan si ta keda dal bo but ke ta bai kiko ku bo ke bo ta hasi. Banko ta bira, banko ta bisa no, ta bo banko amigu, banko amigu, no nada ku banko amigu. Bo ta buta buta riba kos di papo. Ke men di bo ta para mira sin bo por hasi nada, bo ta para mira ku pa motibu ku gobièrnu no a duna bo bo sèn, gobièrnu no a kumpli ku lokual ku mester a kumpli, esta di paga bo, ami ta mi penshun mester. Esei mi tin derecho di esei, mi pidi, ami pidi overbrugking nunka. Mi a tende señor Pek a bisa ku mi a pidi overbrugking, ami pidi overbrugking nunka mi pidi koe. Ke men di ami ta mi penshun mi a pidi. Penshun mi a spare e tur e dieskuater aña den parlamento ku den komo minister, anto mi ta kere mi tin derecho a mi sèn. Pero mi no a papia nun biaha na televishon, ta awe ta prome biaha, prome dia mi ta papia, so mi a bisa nan mi ke wanta wak kiko nan ke hasi, pero mi mes a kuminsá fada di nan, fada di nan, mi ta kere pueblo mes a kuminsá fada di nan. Nan ta papia yen kos, anto nan ta kumpli ku nada. Esaki tambe es un kos. Bo ta manda, nos ta buta un reunion. Pa bo bin, bo no ta bin. M'a yam'é, m'a yam'é djis pa mustra hendenan. M'a yam'é un bia sinta aki bou nan, huntu ku hendenan, m'a yam'é binti bia. Mes tres otro, binti bia, en ku e telefòn. Mi di ku nan no ta nada. E por ta drùk, ora ku e yega kas aki ratu, e ta wak telefòn, e epa, e hòmber, e hòmber yama mi, ta yama mi. E yama mi nunka tampoko. Pero na niun hende no poñ'é. Tur hende ku yam'é, ta bisa bo, no, no se pone yega ei nunka. Anto, einan kaba pa kibra e lokual ku bo a hasi ora bo a kore kampaña, si bo tei bo tei pa bo hendenan bo tei bo sa kiko men di bo tei pa bo hendenan ku anytime nan yama bo sea bo ta riba kama drumi of no ku bo tin ku sali bo tin ku sali anto aki nan pueblo di Kòrsou a kuminsá fata kaba nan a kuminsá fata di nan ami ta loke ku mi a bin hasi ta papia pa mi haña mi sèn so mi ke mi sèn pa mi handle mi debenan ku mi tin anto despues di ei mi bai gosa mi penshon. So ami ta mi penshon dje un aña. Anto bon tin kos mas ku mi por papia riba dje pero mi no ke. Ègt di kurason ami ta un hende ku mi no ta papia kos pa e hendenan haña problema. Anto si ta esei pero si e buska mi si e por haña mi pero awor ki voorlopig mi no ta papia nada riba esei mi a papia semper bisa nan ku mi tin kosnan ferfelu anto mi no ke hinka nuende den problema. Señor Cordoba ta indica cu no ta bay guera cu niun hende, pero ta papia berdad si, core campaña y sinta den forti ta dos cos diferente. Anto nan no ke pa bo rabia no, no bo tin ku trata nan nechi, bo mester ki, ami ta trata nuene nechi, nuene no ta trata mi nechi, ma ami a trata tur hende den parlamento manera mester ta, manera mester ta, nada. Bo ta bringando, bo ta bringando ke ta bai minister president ku minister di justisia. Niun di dos bo no por handle. Niun di dos bo no por handle. Pero bo ta bo ta un wega kuné, bo ta un wega no, bo tene bo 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 te mi ta mi ta bis'é ora mi haya personal no laga mi papia di bo, bo kosnan ku bo ta hasi. No laga mi, no laga mi pasobra bo tin bo tin hopi problema ku mi. Ami tin, ami, ami personalmente mi mi konosé komo polis, mi ta traha hefe di polis, e ta ta muchu yòn, pero mi no ta bai hasi daño, mi no ta hasi daño pasobra mi hasi daño ta hasi mi mes daño tambe, mi ta hasi daño, pero yo laga e no por puru hasi mi daño pasobra mi si mi ta wak riba dje. E men di e kos ki ta ferfelu, e kos ki ta ferfelu shonnan bo sa ki men di nunka di mi bida un un banko yama mi sa mi, mi no kòrda ba, bon paga nos e luna aki. Mi dice ele, ya, mi cobra. Eso sí. Nan ta bay check. Pero nan ta pensa, berdad, e nan kin cobra. Pero nan, nan ta, nan ta, nan ta bek. Nan ta dal bo but gewoon. Nan tin kunes. Anto, kere mi mi ke kos. Tin, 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 tin hende, tin otronan ku si ku ta handle bo bon. Manera un ACU. Mi mami gewoon bisa mi, no, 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 nos no haba niun but. No, no, nos a tende kaba ku nan paga bosan, nan bosan tin tantu luna sin kobra. No, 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 no. Fe aña shete, seis, shete, bo ta nos miembro. Nos ta warda bo trankil, trankil, dia bo tin sèn bo kuminsá paga bèk atrobe. E otronan, but, 27 eldu tur dia riba bo kuenta. Asina e. Asina e. Ke men di, ami ta e uniko kos ku mi ke haña mi sèn, pa mi paga e kosnan ku mi tin ku paga ei, pa mi drenta avion bai Hulanda, bai sosegá mi kabes, fe tur kos. I ta evidente ku informenan di e señor Cordoba, nos ta pasa pa un espasio komersial i ora nos ta bèk nos lo sigui ku nos informenan for di Kòrsou. Keda ku nos.